Bravo! Naježi se, da, ljudi koji imaju djecu znaju što je to. Jedno veselo biće. Ajde, diva, jel ti znaš šta pjevat? Jel bi nam šta zapjevala? Ajde, da vidimo kako će nas raspoložiti jedna mala radost. Izvoli, diva. Hoće li ko pjevati o tebi, kad mene ne bude, kad mi život oči zakopi ljubavi. Hoće li zvijezde nebom kititi, kao ptice tu se gnjezditi? Hoće li se i ko voljeti kao mi? Taj dan kada odem ti ja, kada zastajem koda dublje od sna, ja ću naći svoj mir kao čet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti u nenakom svijetu puno ukova, ako me voliš draga, ne postoji granica koja bijeli ovaj svijet od onoga. Ako me voliš draga, nije zadnja stanica, samo je ljubav tajna dvaju svjetova. Ma ovo neće biti Thompson na eskadnom nebu, ovo će biti bomba eskadnog neba. A slatkice, no! Dajte još jedan veliki pesak.